Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 18 Me. Parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. Komisyon Antikoripsyon pou aprezan annan pouvwar pour li fer lanket e prosekit bann ka relye avek blansisaz larzan. I pou osi kapab sezi bann byen apre ki in annan en konviksyon oule sey pour komet en lofans parey, menm avan ki lalwa lo blansisaz larzan ti vin an fors. Padayashi Investment in sinyen lakor avek Minister pour Lazenes ek Lafanmir pour ed bann rezidan dan bann lakour dimoun aze pli byen prepar zot lekor pour zot dernyen zour, setadir zot lanterman. En group zofisye dan bann lekol pe swiv en seri formasyon lo en nouvo stratezi Minister Ledikasyon kot i pe regard lo performans etidyan olye rezilta dan laprantisaz. Reprezantan lakonpannyen Airtel ek Cable and Wireless i prezant rekord kout telefonn ankour bomaten dan ka Met Bernie Appasamy ki pe kontinyen. Bann detay aprezan. Lasanble Nasyonal in aprouv lamannman dan lalwa Komisyon Antikoripsyon. Zis bann manm LDS ki ti vot an faver sa lamannman ki pe donn sa komisyon plis pouvwar pour fer lanket e anmenn prosekisyon. Bann manm US ti vot kont sa bann lamannman. Sete Vis Prezidan ki ti prezant sa prozedlwa avek Lasanble Nasyonal ozordi. Prezantasyon ek deba lo lamannman dan lalwa Komisyon Antikoripsyon ti sel travay Lasanble Nasyonal ozordi. Sa lalwa ti premye fwa vin an fors an 2016 e apre sa in sanze a plizyer repriz. Dernyen fwa ki Lasanble Nasyonal ti aprouv son revizyon ti an Desanm lannen pase. Ozordi, apre selman 5 mwan, Vis Prezidan Ahmed Afif in vin rod sipor Lasanble Nasyonal lo en seri nouvo lamannman dan lalwa Komisyon Antikoripsyon ki i dir pe donn nouvo pouvwar prosekisyon sa komisyon e osi anmenn laklerte dan sistenm legal kot i konsern lalit kont koripsyon. Nou pe dir ki konplote pour fer lofans oule sey pour fer lofans, i vin en lofans anba lalwa antikoripsyon. Nou pe osi donn pouvwar sa komisyon pour prosekit lofans anba dernyen revizyon lalwa kont blansisaz larzan 2020 e osi anba sa de lalwa presedan kont blansisaz larzan date 2006 e 1996. Sa bann nouvo pouvwar prosekisyon ki nou pe propoze i deza la anba pouvwar ki Attorney Zeneral i annan ozordi. Sa lamannman pe senpleman dir alors ki pouvwar prosekisyon i kapab ganny egzerse osi par Komisyon kont Koripsyon. Lamannman pa pe entrodwir nouvo lofans pour aksyon ki'n kapab ganny fer dan lepase. Mon repete, lamannman pa pe entrodwir nouvo lofans pour aksyon ki'n kapab ganny fer dan lepase. I pe senpleman met o kler ki aksyon lepase ki ti kapab ganny konsidere depi sa letan konman en lofans, prezan i kapab ganny prosekite egalman par Komisyon kont Koripsyon. Menm si bann manm ti inanim pour kondann tou form koripsyon, zot reaksyon lo bann lamannman dan sa prozedlwa ti varye. Lo kote US, bann manm ti argye ki ACCS pe ganny tro bokou pouvwar e pe menm pran pouvwar avek Attorney Zeneral. Mon annan serten konsern e mon santi ki sa lalwa in ganny anmennen dan en fason tre vit. E mon santi ki i dan en fason osi en pe malisye. Sa ki pe arive ozordi, i osi prouve ki prose zidisyer pe ganny kontrole par Legzekitif. Tou dernyerman, ACCS pe ganny difikilte pour prouv en case kont en group dimoun ki ti'n ganny akize pour koripsyon. E apre, lalwa pe deswit ganny amande pour ki ACCS i kapab kontinyen sa case kont sa menm group dimoun. I byen pour nou lalit kont koripsyon. Me fer li byen dan latransparans, pa vin lager antoure. Ti annan pwen kestyon osi lo konstitisyonalite sa bann lamannman. MNA Clifford Andre ti abord sa size dan son prezantasyon e i dir ki sa prozedlwa pa pe anmenn nouvo lofans e ki napa vyolasyon lartik 19(4) Konstitisyon. Pour benefis bann ki pe ekoute, mon ava lir lartik 19(4), akoz i an Angle, i dir koumsa, "Except for the offence of genocide, or an offence against humanity, a person shall not be liable to be guilty of an offence on account of any act or omission that he did not, at the time it took place, constitute an offence. Letan mon'n koz avek ankor mon bann koleg avoka e avek dan lezot domenn ki relye avek lalwa, e letan mwan menm mwan mon'n pas lo sa lalwa, e mon'n pas lo sa lalwa plis ki trwa fwa, pour mwan kapab konpran e convince mon lekor ki pa pe kree en lofans. E mon kapab garanti ki lafason ki i ete, i pa pe kree en lofans. Bann lezot manm lo kote LDS ti koz an faver sa prozedlwa. Zot ti zwenn Vis Prezidan pour koz lo nesesite donn ACCS plis pouvwar pour fer son travay avek plis lefikasite. I annan pour bi donn Komisyon Antikoripsyon pouvwar pour fer lenvestigasyon e prosekit krim ki annan pour fer avek conspiracy and attempt of money laundering, menm si bann ka in ariv avan AML/CFT Act ki'n vin an fors 1976, revize 2006, ankor 2016 e 2020. E osi sezi bann asset ki bann akize i kapab gannyen atraver sa krim si zot ganny trouve koupab. En lot manm US ki ti pran laparol ti MNA proporsyonnel Wallace Cosgrow. Mr Speaker, mon konnen ou'n kosyonn nou lo okenn keksoz ki pe pas an kour, me mon annan sa de trwa pti mo pour dir. Ozordi, si nou pran sa ka spesifik ki an kour, i kler ki sa bann nouvo provizyon pe ganny anmennen pour rektifye en gaf ki ozordi Komisyon ek son bann partner in fer dan sa ka. I malere ozordi ki sa kalite pratik pe ganny fer par gouvernman. E la mon bezwen dir, soulinyen, akoz nou konnen lekel ki pe asiste ACCS, siporte par Linyon Eropeen ek Langleter, ki pour mwan, ler mon pe gete, mon pe analize, i pa neseserman demokratik e i pa donn respe the rule of law e due process. Vis Prezidan Ahmed Afif ti adres enn de pwen ki ti leve pandan deba. Si i annan dimoun ki pe demande, eski nou pe fer sa avek en lentansyon pour ser serten dimoun, oubyen eski sa in ganny fer la akoz nou pe mazin serten ka? Non. Tou manm LDS prezan ti vot pour. Manm ki kont? Bann manm US ti vot kont. Alor, prozedlwa pour amann lalwa antikoripsyon ti pase. E dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, ti eklersi konsern ki sa bann lamannman pou retrospektiv, ki vedir ki letan sa lalwa i vin an fors, i riske kouver bann aksyon oubyen lofans blansisaz larzan ki'n arive dan lepase. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti parmi bann manm ki ti lev sa pwen. Nou pa pe koz lo kree nouvo lofans la. Nou pe koz lo lofans ki'n evolye avek letan, ki'n antre anba en lalwa ki nou'n pase. I pa sa lalwa ki pe kree sa bann lofans. I pa sa lamannman. Me sa i fer ki sa lamannman pou fer ki en serten lofans ki anba lalwa 2020, ki si pa ti en lofans avan, pou vin en lofans. E sa kot ou pe koz retrospektivite anba lalwa. So, i annan de eleman retrospektivite ki nou bezwen konsidere. Lalwa ozordi, mannyer i ete avan ki nou amann sa lalwa, i permet en prosekisyon ozordi pour en lofans a nenport ki letan ki'n ganny komet. Sa se larealite. Money laundering, i pa en one-off offence li. I sa ki nou apel en continuing offence. Pour ou kapab, de par son lofans, i enposib pour ou launder money en sel kou. Ou bezwen fer li an plizyer letap. Se pour sa rezon ki i vin money laundering. E tan ki sa dernyen letap i vin apre 2020, ler AML/CFT Act in kree sa lofans, sa lamannman ki nou pe pase ozordi, i dir ki tan ki sa dernyen lamannman in ariv apre 2020, tou bann letap avan i kapab ganny konsidere. That's what it says. Napa nanryen ki retroaktif la. Akoz se menm lofans, sof ki in konmans avan e ki pe fini la prezan ler i annan en lalwa. Se pour sa rezon ki sa lalwa pa koz lo offence, i koz lo criminal conduct. I kapab ki sa conduct was an offence, but it doesn't have to be an offence. So long as ki i vin en lofans apre 2020. That's all it is. Pa nanryen ki retroaktif avek sa. E nou pas lo en lot size aprezan. Bann rezidan dan bann lakour dimoun aze i pli byen prepare pour zot dernyen zour, setadir zot lanterman. Sa i la ki en lakor ant Padayachy Investment in ganny fer avek Minister pour Lazenes, Spor ek Lafanmir. Sa sinyatir ti fer kot lakour bann dimoun aze Anse Royale. Padayachy Investment in ofer bann rezidan ki reste dan bann lakour dimoun aze en laranzman pour 15 000 roupi. Bann rezidan i fer kontribisyon anver sa sonm tou le mwan, e si zot arive mor avan ki sa sonm i konplete, fanmir pou bezwen azout sa larestan. Se Sekreter Prensipal pour Lafanmir, Clive Roucou, ki ti siny sa edmemwar lo kote gouvernman, e Andrew Padayachy lo kote Padayachy Investment. Sa edmemwar i en laranzman dan ka lanmor okenn rezidan bann dimoun aze ki reste dan sa nef fwaye ki egziste. Sa lagreman li menm li, se en package ki Padayachy Investment pe ofer Departman Lafanmir pour nou bann dimoun aze. Nou konnen ki nou bann dimoun aze, kekfwa zot letan pe arive, ki en prosedir ki nou tou pas ladan. Alors, sa i pou ed nou, i pou ed nou pour nou kapab cater pour sa zour lanmor pour nou bann dimoun aze. So, it's a kolaborasyon avek Padayachy Investment, avek Departman Lafanmir, an relasyon avek prosedir lanmor pour nou bann dimoun aze. E sa lagreman, Minister Lafanmir, anyway, kontribisyon ki sa bann dimoun aze pou fer, i 500 roupi, ziska ler i ariv dan zot package ki nou'n diskit lo la. E, well, nou'n fer li akoz i annan plizyer ka ki'n arive kot i annan bann dimoun ki mor, ki zot napa fanmir, zot napa larzan, so la ou war sa isi, so nou, lo nou kote, konman lakonpannyen, nou'n ed en kantite. E nou'n fer, i annan menm kot nou'n pa'n sarze osi, depandan lo gravite. Me selman nou konman lakonpannyen Seselwa, nou fer sir ki pa pou arive kot en dimoun i mor Sesel, ki pa kapab ganny antere, ouswa pa kapab ganny brile. Otan ki nou kapab ede, nou pou ede, me selman an menm tan, as a business, normal, nou annan depans, e nou bezwen sarze, me selman i pa pou arive. Akoz mon konnen i annan bann ka kot vreman napa. So la nou antre an kontak avek gouvernman li menm, nou gete ki gouvernman i kapab kontribye, e la nou osi nou kontribye lo nou par. Pour nou, nou la, konman en biznes ki pe benefisye dan sa lakonpannyen, so nou santi pour dir nou osi, nou annan sa responsabilite, si oule, pour ede, letan i arive pour ede, be it nenport ki gouvernman ki la, konman lakonpannyen Seselwa, so nou santi pour dir nou bezwen fer sa zefor. E menm sa lagreman ki nou'n sinyen la, sa MOU, nou pe al pli devan, nou an diskisyon avek Minister, kot sa i premye pa ki nou'n fer, i pou lezot home osi, e an menm tan, menm bann vye dimoun dan lakominote. Nou le ofer sa fasilite, kot zot kapab pey par pti bout, kot letan zot lanterman, zot lanmor i arive, tou keksoz in fini sort out. Sinyatir sa lagreman ti fer kot lakour bann dimoun aze Anse Royale, kot sa lakour i annan 11 dimoun ki reste, kat madanm, set zonm. Minister Ledikasyon pe revwar son stratezi konsernan laprantisaz bann etidyan, kot olye regard lo rezilta, i pe aprezan konsantre lo zot performans. Sa i sirtou dan langaz e matematik, kot pandan sa bann dernyen lannen, zot performans in desann dan sa bann size, sirtou dan segonder. Pour kapab abord sa problenm, en group zofisye dan Minister Ledikasyon sorti dan plizyer lekol atraver pei pe swiv en sesyon formasyon kot Lenstiti Ledikasyon bann Ansenyan, SAIT, Mont Fleuri. Depi le 17 ziska le 18 Me, en group zofisye Minister Ledikasyon sorti dan tou lekol segonder ti pe swiv en sesyon formasyon pour kapab vin avek bann stratezi e servi lenformasyon pour ogmant performans bann etidyan dan lekol. Sa in vin apre ki statistik sorti kot rapor evalyasyon nasyonal dan seksyon evalyasyon kot Minister Ledikasyon ki sorti toulezan, i montre ki pandan sa dernyen 6 a 10 an, performans bann etidyan dan langaz e matematik i pa ti alaoter ki ti ekspekte. Sa sesyon formasyon i pe fasilite par Dokter Goran Lazendic, ki direkter Konsey Resers Ostralyen pour Resers Edikasyonnel. I pe ed bann partisipan etabli bann stratezi evalyasyon e servi diferan lenformasyon pour kapab amelyor performans parmi bann etidyan, olye regard zis lo rezilta ki zot vin avek. Atraver sa prezantasyon, sa de zour training ki pe fer, i fer nou realize pour dir dan lepase, nou ti met en kantite lanfaz lo grad. E Minister Ledikasyon enn son bann stratezi, se pour elev performans bann manrmay. E petet dan fason gete, nou ti pe vwar nou bezwen ganny plis A, plis B, etsetera. Me sa nouvo lapros i pli enportan parski pour, par egzanp, pour en atlet kapab fer byen, i bezwen train. E sa menm nou bezwen al dan labaz dan son training, nou bezwen al gete ki pe pase dan bann laklas. E sanmenm sa ki nou pe get en pti pe bann performans zanfan dan laklas. E si sa zanfan in sorti lo en nivo e i al dan en nivo en pti pe pli o, sa zanfan in fer progresyon. Nou pa kapab ekspekte zanfan sorti lo enn sot kat, senk step. So, en pti lepa an avan ki i fer, i en progre pour sa zanfan. E sanmenm sa lanfaz, pour lemoman, mon krwar nou bezwen konsantre lo la pour ki nou kapab pli byen evalye nou progranm. Pour kapab fer sa lapros, sa i pou met en pe travay an plis lo bann ansenyan. En keksoz ki bann zofisye responsab kot bann lekol, parey Francesca Olanda, ki ansarz Departman Lasyans Sosyal kot Lekol Segonder Anse Royale, i dir zot pare pour fer. Definitivman, i vin en pe travay an plis, me selman parey la, ler nou sorti la, nou bann attainment leaders, nou bezwen premyerman ale sensitize nou bann koleg lo sa ki nou'n aprann ozordi, e la nou pase, nou bezwen gete ki mannyer nou pou go forward prezan lo la. Akoz nou'n aprann li la, wi, me bezwen pour met li an pratik, i en lot keksoz. E sa nou pou bezwen bokou sipor avek management lekol, Minister Ledikasyon li menm, akoz nou bezwen bokou resours, letan, e en pti pe plis otonomi pour nou kapab fer sa ki nou vreman anvi fer nou teachers. Akoz nou anvi fer sa bann travay, be selman i zis ki anndan nou napa sa letan, sa anndan sa bann resours. Be selman mon konnen avek, like, sa workshop, definitivman zot a bezwen donn nou en pe bokou sipor ki nou bezwen pour fer. E bokou teachers kanmenm, nou dir louvraz i bokou, be selman zot pare pour fer sa next step pour ed nou zanfan, definitivman. Dokter Lazendic i dir ki sistenm evalyasyon ki annan Sesel i parey dan lezot landrwa dan lemonn. I dir sitiasyon kot etidyan i ganny difikilte dan laprantisaz i pa inik zis isi Sesel. There are no easy solutions and no easy fix, but I think the base, what we have been discussing today, is a shift from focusing on grades to focusing on growth in students' learning. How can we monitor the growth in students' learning? How can we improve the rate by which students are growing? So that's require a bit of a change of perspective, where score is not the end of it all. What we need to be focusing is how can we make sure that all students receive and demonstrate amount of learning that corresponds to their potential. What are exactly the competencies that students possess at this point? What are the competencies that we would like students to have by the end of the primary school? And then how can we push all of our students to reach those goals? Sa sesyon formasyon in terminen ozordi e demen pou annan en senpozyonm kot bann partisipan pou diskit lo sa stratezi, diskit bann bon pratik, e fer rekomandasyon. E sa senpozyonm lo sa stratezi pou pas an direk lo SBC 3 ek Radio Sesel demen apartir 9 er bomaten. Reprezantan lakonpannyen telekominikasyon Airtel ek Cable and Wireless in prezant bann rikord kout telefonn sorti lo serten nimero spesifik ankour ozordi. Sa i dan ka Met Bernie Appasamy ki'n aprezan antre dan son dezyenm semenn. Reprezantan sa de lakonpannyen telefonn, zot in donn bann detay, serten nimero telefonn ki sipoze lye avek sa ka. Sa in donn bann rezon ki bann call in ganny fer, dirasyon sa bann call e text, e osi bann ler egzakt. Pour le de premye zour dan sa ka, se eksper sorti dan lapolis ki fer bann analiz lo bann telefonn e osi bann zimaz kamera sirveyans. Li, in konfirmen ki wi, ti ganny trwa telefonn avek sa lenspekter ki ti pe anmas legzibit dan sa ka. Lo sa trwa telefonn in dir pa ti ganny gran lenformasyon, eksepte lo enn, kot la i dir i ti annan en text ekri Benny Appasamy, kot la i bon note ki defen dan sa ka i Bernie Appasamy. Pour azoute, i ti osi analiz bann detay kamera sirveyans, kot pour konmanse, nou war bann ale vini defen dan sa ka Bernie Appasamy, ant 6h30 granmaten ziska 7h50, le 11 Septanm lannen pase, dan zanmerant ron-pwen Eden Island. E osi en pikep ki monte Bougainville dan 9er e kek, avek trwa pasaze ladan. Akize nimero 1, Kenwest Jean-Charles, ki sipoze pe drayv sa pikep. En ansyen akize dan sa ka, asize devan, e defen dan sa ka, Bernie Appasamy, asize deryer. Anviron 1 erdtan pli tar, dan 10er e kek, sa menm pikep i desann avek de pasaze, drayver, premye akize dan sa ka, Kenwest Jean-Charles, e sa ansyen akize dan sa ka, asize devan, e personn deryer dan sa pikep. Le de sispe dan lanmor Charletine Ernesta, ki ti arive anviron 2 semenn pase Bougainville, in repas ankour bomaten. Toulede pou rimann pour ankor 14 zour, kot la avoka dezyenm sispe, sa fiy 18 an sorti Anse Royale, Daniel César, ti dir lakour ki son kliyan napa okenn lobzeksyon e ki son kliyan pe deza kolabore avek lapolis dan son bann lanket. Premye sispe, ki en zonm 46 an sorti Takamaka, li bomaten i pa'n ganny reprezante par okenn avoka ankour e li osi i pa'n obzekte demann prosekisyon pour li rimann pour ankor 14 zour. Ansyen Prezidan Danny Faure in resevwar en pri avek United Cities and Local Governments Africa, UCLG, pour son kontribisyon ki in fer dan devlopman Lafrik. Ansyen Prezidan Faure in dedye sa pri pour lepep Seselwa. I ti ganny prezante son pri par en o reprezantan Linyon Afriken pour Devlopman Lenfrastriktir, Raila Amolo Odinga, kot seremoni louvertir 9yenm edisyon some Africities ki pe fer Kisumu, Kenya. Lakademi Maritim i komemor Lazournen Enternasyonal bann Madanm dan Maritim. Sa lakademi i dir ki zot pe travay tre pros avek zot bann partener pour angaz bann etidyan fiy oubyen madanm dan en lanplwa apre ki zot in termin zot letid. Rezistrar sa lakademi, Angelique Reddy, i dir ki parfwa i pa fasil akoz pa tou etidyan ki fer menm letid e menm swa karyer ki annan pour fer avek maritim. Sa 41 etidyan fiy kot Lakademi Maritim in zwenn avek lezot profesyonnel dan sa domenn. Pour komemor sa lazournen, sa 41 fiy ki pe swiv zot letid kot Lakademi Maritim ti fer plizyer demonstrasyon lo ki zot vreman aprann kot sa lakademi. Zot ti fer sa dan prezans bann profesyonnel ki parmi ti osi bann madanm ki pe fer en karyer dan en domenn ki annan pour fer avek maritim. Prezan osi ti Komandan Gard Lakot, Kolonel Jean Atala, e lezot envite. Sekreter Prensipal pour Servis Ledikasyon, Myrna Elontin, in asir sa bann zenn fiy ki Minister Ledikasyon i reste angaze dan devlopman bann zenn. Mon oule reasir sa 42 fiy ki devan mwan ki zot kapab kont lo nou minister pour sipor dan zot letid. Dan bo tan, dan move tan, annou reste sa kaptenn for e rezilyan ki pa per pour diriz sa bato. Pour vreman montre sa langazman anver letid e lavenir sa bann zenn, Rezistrar sa lakademi, Angelique Reddy, i dir zot travay tre pros avek zot bann partener kot bann etidyan i ganny zot leksperyans travay. Akoz dan sa work attachment, zot ganny sa loportinite pour zot kapab fer bann pratik plis e osi pour zot secure zot landrwa travay, si sa landrwa pe rekomande ki zot annan sa potansyel pour zot kapab debrouye. I annan diferan zanfan ki annan diferan lentere. I annan ki pou anvi al lo bann pti bato lapes, i annan ki pou anvi al charter, i annan ki anvi al lo yacht or katamaran. So nou bezwen fer sir ki they are getting a bit of everything. Pa neseserman zis en kalite ki zot spesyalize ladan. Chairman komite ki responsab regroupman bann fanm dan Maritim Romesa, Derika Figaro, i dir ki sa komite i tonm anba Lorganizasyon Maritim Enternasyonal e in dir ki i annan kantite loportinite dan Maritim pour fanm. Anliny ek sa, Sesel, nou, ler nou'n adopte nou Romesa, ki ti ganny son charter an 2017, nou'n enkorpor lezot, bann lezot sekter Sesel. Akoz ler nou pe get losean, sekter maritim Sesel i vas, i napa zis shipping, port, i annan sekirite, i annan proteksyon, i annan lalwa, tou sa bann policy. So nou pe enterakte sa. I annan loportinite dan sa sekter, epi bann madanm ki deza dan sa sekter, ki mannyer pour empower zot pour fer en kontribisyon plis. E sanmenm sa ki sa lasosyasyon son rol e son manda. Me en keksoz ki vreman kler pour sa lasosyasyon, i pa pour zis son manm, me pour ankouraz nasyonalman bann zenn fi pour konsider sa sekter maritim. E nou koz lo awareness bokou, nou koz lo bann fi, madanm vin devan, e loportinite e tousala. Me selman letan bann zenn i vin lekol, zot fini lekol, zot pa vwar sa debousman ki arive la. Wi, sa i en bann challenge kle parey ki nou pe dir, empowerment. Ler nou pe war serten dan sa various field, i annan sekter ki, wi, zot donn sa loportinite ledikasyon, ler ou fini fer ou vocational course, ou kapab fer en degre. Me parfwa nou pa pe war sa lankadreman edikasyonnel ki bann zenn fi ki fini sorti isi, ouswa bann ki pe rod something else, what next pour their academic progression, what next pour zot career progression. So li menm li la nou bezwen revwar, reasize ansanm, konsiltasyon avek tou bann departman gouvernman, bann sekter, ki mannyer nou pou ankouraz sa sekter an zeneral, akoz wi, we make them join the maritime sector. Me ki mannyer nou pou retain zot? Eltina Dorizo i en etidyan ki pe fer son dezyenm lannen letid kot sa lakademi. I dir ki i anvi bouz pli lwen tan ki loportinite i donnen. Mon pe fer Advanced Certificate in Fisheries Science and Fishing Technology. An se moman la, mon dan mon dezyenm lannen dan Fisheries Science. Mon toultan annan sa pasyon, mon devlop en pasyon pour lanmer, losean, mon kontan zot bann kreatir, bann lespes, e pour ede protez zot osi, en pe konservasyon. Mon ti a kontan kontinyen further mon studies, letan mon fini mon dezyenm lannen. Selman apre sa, petet en pti pe dan konservasyon, ouswa marine biologist. Sak sa bann fi e madanm ki ti prezan ti resevwar sakenn en roz. E touzour alokazyon Lazournen Enternasyonal pour bann madanm dan sekter maritim, Minis dezinyen ki osi Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, in anvoy en mesaz pour sa lokazyon. Dan son mesaz, Minis Ferrari in dir ki i en zour pour selebre bann madanm dan diferan lendistri e servis ki annan pour fer avek bann zafer maritim e osi pour nou rekonnet lenportans pour promouvwar, rode, retenir e donn lanplwa lonterm bann madanm ki dan sa sekter enportan. Dan son mesaz, Minis Ferrari i dir ki lekonomi Sesel pe aktyelman depan lo en kantite lo lendistri tourizm e lapes, e alor sekter maritim i zwe en rol enportan dan lagrandisman nou lekonomi, prosperite e devlopman. Bann madanm dan sa sekter i devret alor ganny ankouraze pour partisip aktivman pour atenn bann lobzektif sosyo-ekonomik pei. Se pour sa rezon alor, Minis Ferrari i azoute ki i vreman enportan ki nou kontinyen dan nou bann zefor pour elev stati nou bann madanm ki dan domenn maritim e ranforsi nou langazman pour ki i annan egalite ant zonm ek fanm, osi byen ki siport tou bann zefor pour adres sa debalans dan domenn maritim. Touzour dan son mesaz, Minis Ferrari i dir ki egalite pour bann madanm i vedir pli bokou sansibilizasyon lo loportinite e diferan swa karyer pour zot dan sa sekter, e i azoute ki i annan en gran nesesite pour donn zot plis pouvwar. Sa i kapab ganny fer atraver formasyon, konesans e osi partaz leksperyans avek sipor bann lenstitisyon lokal e osi partner enternasyonal. E lo son kote, Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, in osi anvoy mesaz alokazyon Lazournen Enternasyonal bann Madanm dan Maritim, kot li osi i pe ankouraz bann madanm ki travay dan sa lendistri. Lo son kote, Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, i dir ki i pran serten loner, lafors, lentelizans e kouraz pour en madanm antre dan en lendistri dominen par bann zonm. I dir ki domenn maritim pe sanze e pe deplizanpli vin en lendistri pour tou dimoun. E ki parey dan lezot lendistri, i annan bokou travay pour fer pour bann madanm epanouir e kontinyen ver plis egalite. I dir ki Lorganizasyon Mondyal Maritim, IMO, in fer en kantite travay depi 1998 pour edik plis madanm e donn zot bann loportinite dan lendistri maritim e ki aprezan Sesel osi i bezwen fer son bout pour fer en pli gran lenpak isi. I dir ki menm si pa toultan ki nou mazin lo la, lendistri maritim in ganny konstri par non selman bann zonm for, me osi par bokou fanm tre for zot osi, e ki akoz sa, tou dimoun i bezwen vin ansanm pour kontinyen elev bann madanm e kas bann baryer e krwayans ki asosye avek bann madanm. Minis Derjacques in de lapar Minister Transpor felisit bann madanm ki dedye zot a sa lendistri e in pas son swe ki zot kontinyen grandi e fer byen pour tras semen pour lezot ki pou vini. In remersye bann madanm pour tou sa ki zot fer e kontinyen fer pour lendistri maritim isi e osi pour pei. Elimin lapovrete, en bon lasante, ledikasyon o nivo pour tou dimoun, asir lape e lazistis i parmi bann target soutenab ki lekip Nasyon Ini pour bann pei i anvizaze fer pour nou pei. Zisteman, 40 manm sa lekip i isi pour zot bann aktivite pour sa lannen. Tenm pour sa lannen i met lanfaz lo reafirm bann bezwen pour kontinyen servi oubyen kolekte zefor vizyon bann dirizan pour travay anver devlopman a lonterm, anmenmtan ki nou adapte avek lanvironnman ki kontinyelman sanze. Complement each other. This is what our uniqueness stands for, and very often this is forgotten because we expect everybody around us to behave like us, to think like us. So working together beyond recovery means helping each other to grow together beyond this recovery. The second phrase is long-term development planning, which to me is building sustainability. And how do we do that? First, I think we need to challenge the status quo, go beyond our habits, go beyond our limits. Sekreter Prensipal pour Planifikasyon Nasyonal dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Elizabeth Agatine, ti reponn enn de kestyon konsernan perspektiv gouvernman lo devlopman an term loportinite e bann difikilte zot rankontre. Kat nouvo reprezantan kot Lazans Nasyon Ini, notaman lorganizasyon UNESCO, FAO, ILO e UNFPA, in prezant zot bann dokiman akreditasyon avek Minis Sylvester Radegonde, Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, kot Departman Zafer Etranzer, Maison Créole de Quincy, bomaten. Minis Radegonde ti felisit sa bann reprezantan lo zot akreditasyon e lo lapar gouvernman Sesel, i ti remersye Lazans Nasyon Ini pour bann sipor ki zot in donn Sesel okour bann lannen. Pour komemor Lazournen Enternasyonal lo Lafreyer kont Dimoun avek Loryantasyon Seksyel Diferan, yer lasosyasyon ki defann drwa imen, LGBTIC, ti lans dezyenm parti son kanpanny kot in devwal son logo lo enn de bis SPTC. Sa bann bis avek logo LGBTIC parey sa enn ki ti kit lo stenn 4h20 apremidi pour larout Roche Caiman, i deza pe sirkile lo semen depi yer. Manm sa lasosyasyon ti fer sa lansman pour osi koensid avek setyenm laniverser zot lasosyasyon e pour kontinyen pandan mwan Zen. Sa piblisite lo sa bann bis SPTC pe propaz mesaz lanmour, par lao respe, tolerans e lakseptans pour dimoun pli vilnerab dan sosyete. Kanpanny Viv Lanmour, Respe ti lanse an Mars sa lannen. As part of our campaign to promote this legislation, with the support of the Human Dignity Trust and the British High Commission, we've launched the circulation of the SPTC buses with our message of love. We must all continue to come together to better protect the most vulnerable in our society, regardless of their race, their ethnicity, their religion, whatever their background. Why the message of love? I think love is a very universal message that people can get behind. I think to be against love or to position yourself against love is something that is a lot harder to do. And it's about loving your neighbor, about having love for yourself, and having love for your community. I think the campaign is becoming quite effective. It's about creating that national dialogue and creating visibility for those kind of smaller communities that sometimes are not at the forefront of our national conversation, removing taboo around some of those kind of issues. And just the more we talk about it, the more normalized and the more accepted that everybody can be. Ozordi, le 18 Me, i Lazournen Enternasyonal Mize ki pe ganny selebre anba tenm The Power of Museums, oubyen pouvwar bann mize. Pour sa lokazyon, Sekreter Zeneral Lenstiti pour Kiltir, Leritaz ek Lar, David André, in anvoy en mesaz. Dan son mesaz, Msye André i dir ki Sesel, parey lezot parti lemonn, pe reflekte lo lenportans mize dan nou sosyete. Msye André i dir ki valer bann mize pour lasosyete in toultan ganny rekonnet e respekte pour zot rol dan prezervasyon kiltir dan lasosyete e osi leritaz natirel. Sa ki pli enportan dan tousala i lagrandisman dan rekonesans en mize vivan. I dir ki en mize pa neseserman reste en batiman avek exhibit, me dan laplipar ka, en mize i sa lespas vivan oubyen lanvironnman sa dimoun. An relevans avek tenm pour sa lannen ki Power of Museums, ouswa pouvwar bann mize, Msye André in dekrir mize konman en lenstitisyon edikasyonnel ki annan pouvwar pour transform lemonn otour nou. Msye André i kontinyen par dir ki Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar pou kontinyen siport travay bann mize dan proteksyon, promosyon e prezervasyon kiltir e leritaz kiltirel nou pei Sesel. Msye André i termin son mesaz avek en ankourazman an partikilye pour bann zanfan e zot paran, lekol, legliz, bann klib sosyal e lasosyete pour vizit bann mize alokazyon Lazournen Enternasyonal Mize. I dir ki sa bann mize i pour nou e nou bezwen fyer pour vizit zot e apresye zot. Lakonpannyen Seychelles Breweries in resevwar en pri lor prestizye dan kategori labyer enternasyonal dan African Beer Cup. Sa pri lor i vin dan en moman tre apropriye kot sa lakonpannyen lokal pe osi selebre son zibile lor. Sa lakonpannyen Seychelles Breweries ti ganny pli o pwen, 42 lo 50, ansanm avek Arrowhead Vintage e Castle Double Malt. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.